Aalisarnermut tunngasunik saqqummersitsineq aamma nittarsaanermik taaneqarsinnaasoq ukioq allortarlugu nunatsinni ingerlanneqartartoq septembarip 21-ani 23 ilanngullugu Sisimiut Timersortarfianni ingerlanneqarpoq. Aallakaatitami matumani arlalinni immikkoortoqartumi saqqummersitsineq paasisassarsiorfigissavarput. Immikkoortup aappaani sammissavagut saqqummersitseqataasartut kikkuuppat suminngaanneerpallu. Saqqummersitseqataasut tamakkinngikkaluarlugit ilai paasisassarsiorfigissavagut. Vi er et skibsværft på Færøerne, hedder Mest Shipyard. Savalimmiuni umiarsualiorfimmeerpugut, nutaanik mikinerusunik umiarsualiortarluta saniatigullu aalisariutinik mikinerusunik iluarsartuutassanngorsimasunik suliaqartarluta. Maani takuneqarsinnaasutut aamma umiarsuit Kalaallit Nunaanneersut suliarisarpagut, soorlu ukiumoortumik aserfallatsaalineqaraangata. Aamma umiarsuit mikinerusut aalisariutaanngikkaluartut suliarisarpagut, soorlu Kapisilinnit Tukertitsivimmi atorneqartartut aammalu sinerissap qanittuani kangerlunnilu assartuutitut atorneqartartut. Siullermeerluta Kalaallit Nunaanniippugut, tikilluaqquneqarluarnerpullu nuannaarutigaarput, Richard Mortensen oqarpoq, suliffeqarfitsillu pillugu nangippoq. Umiarsuit sisanni sanaat suliarisarpagut, maanilu angallatit mikinerusut sisanni sanaat piginnittuisa soqutigigaatigut takusinnaavarput. Angerlaruttalu taakkununnga siunnersuussigussaagut, mikinerusunik angallatitaarniarpata qanoq sullissinnaanerlutigit, Richard Mortensen oqarpoq, nunatsinneersuniillu sullitaqartaramik nuannaarutigaa. Så er vi også meget glade for det her med, at grønlandske skibe vælger mere og mere at komme til Færøerne. Nuannaarutigisorujussuarput kalaallit kilisaataatitik Savalimmiunukaallugit suliaritikkiartortalermatigit, siornatigummi nunanut allanut suliaritikkiartornerusarpaat. Kisianni tassa umiarsualiorfinnut marlunnut aningaasaliisimavugut, massakkullu takusinnaavarput suliassaqarnitsigut iluaqutaasoq. Kalaallit Nunaanneersuni arlaqartunik sullitaqarpugut, angallataatiminnik iluarsartuutitsiartortartunik, ilaatigullu pilertortumik tamakku iluarsaatassanngorsimasuusarput. Imarpissuullu qeqqani Savalimmiut inissisimalluarnerat iluaqutigaarput, Kalaallit Nunaanniit tikinneqariaannaalluta. Ukiuni kingullerni akitigut unammillersinnaassuserput pissutigalugu qaammatit tamaasa Kalaallit Nunaanneersunik sullitaqartarpugut. Skálami Tórshavnimiluunniit amutsiviuteqarfitsinni suliarineqartartunik. Aamma nunani allaneersut suliaqartitsisarput Savalimmiummi erninneqariaannaanermigut inissisimalluarpoq, Richard Mortensen oqarpoq. Nunatsinniittareeraluarlutillu saqqummersitsivimmi tikilluaqquneqarluarnertik nuannaarutigaa. Nunani allani saqqummersitsivinni ilaasarpugut. Vi er meget positivt overrasket over den varme og positive modtagelse, vi har fået. Maanili isumalluarnartumik kissalaartumillu tigulluarneqarnerput tupaallaatigilaarparput, angallatillu mikinerusut sisanni sanaat soqutigineqartorujussuupput, aamma 115 meterit missaanni takissusillit, 20 tonsilu ataallugu oqimaassusillit, taakkulu angerlarutta misissorluariarlugit soqutiginnittunut siunnersuusiorfiginiarpagut, Richard Mortensen oqarpoq, tallimanngornermilu orninneqaannaavissimanerarput. Så vi har både fået kunder, som ønsker inden for nybyggeri, de større kunder. Taamaammat nutaanik sullitassaqalerpugut angallatini anginerusunik suliaqartitserusuttunik, aamma kraniliarisartakkagut soqutigineqarput. Kisianni aamma angallatit mikinerusut kangerlunni imaluunniit sinerissap qanittuani aalisariutigineqarsinnaasut soqutigineqarluarput. Tupaallaatigilaarlugu nuannaarutigaluguli paasivarput angallammi angisuumik 70 meterinik takinerusumik avataanilu aalisariutaasinnaasumik pimoorullugu siunnersuusiortitsisoqarniarmat. Taamaammat ataatsimut isigalugu maani saqqummersitsineq isumalluarnartorujussuuvoq. Så alt i alt er vi meget positive over den her messe i Sisimiut. Richard Mortensen oqarpoq. Suliffeqarfik Alla aamma savalimmiuneersoq Peter Larsen saqqummersitsivimmiippoq. Vi sælger faktisk brugt og nyt udstyr til fiskeribranchen. Aalisakkanik tunisassiornermi atortussanik nutaanik tuniniaasartuuvugut Skandinaviami Kalaallit Nunaannilu. Aamma Kalaallit Nunaanni fabrikkini maskiinanik atorneqartartunik suliaqartarpugut. Taamaammat maaniippugut tuniniartakkagut suliarisartakkagullu nittarsaallugit, Hjalti Lundsberg nassuiaavoq. pingajussaalu nunatsinni saqqummersitsisoqarnerani peqataapput. Vi ser store muligheder for at holde kontakten med de potentielle kunder, som er her i Grønland. Kalaallit Nunaannimi sullissinnaasatsinni nutaanik naapitaqarnissarput naatsorsuutigaarput. Sullitareeriikkagut suleqatigilluarpagut Qeqertarsuup Tunuani Kitaatalu kujasinnerusuani najugallit, taakkumi aamma saqqummersitsivimmukarlutik Sisimiunukartarput. Ullunilu pingasuni maaniinneranni oqaloqatiginissaannut periarfissarissaartarpugut. Nunarsuarmi saqqummersitsinerit peqataaffigisarpagut, nalunngilarpulli ulluni makkunani maaniinnitsinni suliassatigut malugivallaarnaviarnagu. Kisianni tamatuma kingorna sapaatip akunneri arlallit qaangiunneranni saqqummersitsivimmiissimanerput malunniutilersarpoq. Ukiuni siuliini Kalaallit Nunaanniikkaangatta takusinnaavarput imaluunniit misigisimavugut suliat ingerlattakkagut, soorlu maskiinat tunisarsimasagut maanilu ingerlasut aserfallatsaalisartakkagullu patajaatsugusut, taakkuninngalu pisisimasut pissarsiaqaatigilluartaraat, Hjalte Lundsberg oqarpoq nangipporlu. Grønland er et meget spændende land. Kalaallit Nunaat pissanganartuuvoq. Maani Savalimmiunilu fabrikki aalisakkanik suli passunneqanngitsunik suliaqartartut assigiikannersorujussuarmik ingerlasarput. Ilaatigut suliassakinnerulertarput suliassaqarnerulerlutilluunniit. Kisianni nuna manna tuniniartakkatsinnut suliffeqarfitsinnullu Per Thor Larsenimut pissanganartuuvoq. Maaniissinnaagattalu nuannaarutigaarput. Og det er vi glade for at være en del af. Hjalte Lundsberg oqarpoq. Taassumalu saqqummersitsivigisaata sanianiippoq aamma maskiinanik aalisakkerivinnik atorneqartartunik tuniniaasartoq Baader. Baader, det er et tysk firma, der producerer maskiner primært til fiskeindustrien. Baader tyskit suliffeqarfiutigivaat suliffeqarfissuarnut aalisakkerinermik suliaqartartunut maskiinanik tuniniaasartoq. Maskiinaatigut aalisakkat suliarinerannut atortuupput, soorlu una assersuutigigutsigu aalisakkanik nerpiiaasinnaavoq saaneeraajaallunilu, imaluunniit tarajortigassaappata aamma tarajorterisinnaavoq. Tassa maskiinaatitta sulerisinnaassusiisa ilamininnguit maani takutippagut, Jakob Sørensen oqarpoq, nunatsinnilu sullitaqareernerarput. Baader-maskiner har været på Grønland i mange år. Kalaallit Nunaanni sullitagut amerlasuujupput, maskiinallu Kalaallit Nunaanniittut ilarpassui nutaanngitsuupput. Baaderilu maskiinanik nutaanik arlalinnik assigiinngitsunik massakkut pigisaqalersimavoq Kalaallit Nunaata aalisagaanut atugassaqqissunik. Tassalu tamakku takutinniarlugit maaniippugut. Arlaleriarluta maani peqataasareerpugut, soorlu Per Thor Larsen saqqummersitsivimmi sanilerisarparput, peqataasarnerpullu pissanganartuaannarpoq. Maaniittarnerput iluaqutigisarparput, imaassinnaasarporli saqqummersitsisoqarnerani tunisaqarpianngitsigut, kisianni angerlaraangatta apeqquteqaatit akissuteqarfigisassagut takkussuuttarput. Tamanna nalinginnaasuuvoq, tunisassaqalersinnaasarpugullu. Tamanna tamatigut pisarpoq. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaat suli passunneqanngitsunik pissanganartunik tunisassiassaateqartoq. Tunisassiassallu tamakku massakkumiit suliarineqarnerusarsinnaappata pissanganartuussaaq. Aalisakkammi ilivitsuutillugit imaluunniit suliarereerlugit avammut tunisassiarineqartarnerat annikilleriarlunilu annertusisarnera nikerartuartuuvoq. Neriuppugullu suliarereernissaannut atortussanik tunisaqarnerulissalluta. Så det håber vi, at vi vil se lidt mere til. Jakob Sørensen oqarpoq. Atortussanik tuniniaasartuniit ilisimatuunut saatsialaassaagut. Tamaanimi naapitassat ilagaat Zoological Society of London. Vi er biologer fra London, og vi jobber her i Grønland sammen med Naturinstituttet. Biologiuvugut Londoniminngaanneersut, maaniippugullu Pinngortitaleriffimmiut allallu aalisarnermik sammisaqartut peqatigalugit immap naqqata assitalersorneqarneranik suliaqartartuulluta. Immap naqqani uumassusilerineq aamma sammisaqarput, soorlu imartani qaleralinniarfiusartuni raajarniarfiusartunilu misissuisarluta. Tassami kilisalluni aalisartarnerup immap naqqa aseroriartortarpaa. Immami naqqa aalisarfigineqaraangami attorneqartarpoq, uumassusillillu allat tamanna ajoqutigisinnaasarpaat. Taamaammat qaleralinnik raajanillu aalisarneq ingerlanneqaraangat MSC certifikati atorneqartalernikuuvoq, kilisannermi atortorineqartut illersorsinnaasumik ingerlanneqarnersut takussutissinneqartarluni. Tamannalu eqqortumik ingerlanneqartarnersoq uagut peqatigaluta misissorneqartarpoq. Så de jobber sammen med oss, og vi gir rådgivning til fiskeri. Dr. Mona Førman nassuiaavoq siullermeerlutillu nunatsinni saqqummersitsisoqarnerani peqataanerarput. Tamannalu pissanganartuuvoq maanimi aalisartut oqaloqatigisinnaavagut paasisaqarnerullutalu. Og det er mye lokal viten om havbunnen her, faktisk. Maanimi aalisartut imartat ilisimasaqarfiginerusarpaat imartani uumassusillit allat aamma qaqittaramikkit. Taamaammat maaniinnerput pingaaruteqartuuvoq. Taamaalillutami imartanut tunngasuni aamma paasissutissiinerusinnaavagut. Imartanimi uumassusillit nerisareqatigiinneranut tunngasuni ilisimasassani maani siammarterinerusinnaavugut pingaartumik aalisarneq siunissami illersorsinnaasumik ingerlanneqartuassappat, taamaammat paasissutissani aamma maani pissarsinissarput pisariaqarpoq. Dr. Mona Førman oqarpoq suliatillu soqutigineqarluarnerarpai. Amerlasuut soqutiginnipput immammi iluaneersunik naqqaneersunillu assilisanik takutitassaateqarpugut. Inuillu Kalaallit Nunaata imartaani uumassusilinni allani susoqarnersoq paasisaqarfigigaangamikku tupaallattarput. Folk er veldig overrasket over, hva det finnes på havbunnen i Grønland, faktisk. Det finnes koraller og svamper, ikke bare i tropiske farvann, men også her i Grønland. Tassami nunani kiattuniinnaanngitsoq aamma Kalaallit Nunaata imartaani koralinik peqarpoq. Taamaammat aalisartut maanngaanneersut inuillu Sisimiuneersut soqutigisartorujussuuaat tamakku paasisaqarfigissallugit. Folk er veldig interessert. Ja, fiskerne og også familier fra Sisimiut. Dr. Mona Førman oqarpoq. Ilisimatusartut eqqannguanniippoq aalisarnermi atortunik tuniniaasartoq. Vi kommer fra Hvalsund i Danmark, og vi har leveret til det grønlandske igennem mange år. Danmarkimi Hvalsundiminngaanneerpugut, ukiorpassuillu ingerlaneranni Kalaallit Nunaannut atortussanik pilersuinermi ingerlataqareerpugut. Saarullinnut bundgarnersornermut immikkut ilisimasaqalersimavugut, bundgarnit kissaatigineqartutut atortussai tamaasa ilanngullugit sanasarlutigit. Aamma qaleralinnut saarullinnullu qassutinik suliaqartarpugut, naammassillugit suliarereerlugit sanasarlugit. Aamma ningittagarsornermut tunngasunik suliaqartartorujussuuvugut umiatsiaararsortunut maani ukiuni makkunani amerliartuinnarsimasunut, pingaartumik qalerallip akiata pitsanngoriartuinnarnera ilutigalugu amerliartortunik. Tassa tamakku suliarisarpagut. Det er lavet på vores fabrik, som vi har nede i Polen, hvor vi selv syr det hele sammen til færdige redskaber. Tamakku atortussat Polenimi fabrikkitsinni sananeqartarput atortussatut katiteriikkatut naammassineqartarlutik. 1970-ikkunnili Kalaallit Nunaanniittarpugut sullitarpassuaqalernikuulluta ikinnguterpassuaqalersimallutalu. Sorpassuit aalisarnermi atortorineqartartut tunisarpagut aaqqatiniit atortunut mikisualunnut, aammalu sikumi aalisarnermi atortut nalinginnaasumillu aalisarnermi atortut. Michael Justesen oqarpoq Sisimiunilu saqqummersitsisoqaraangat peqataajuaannarsimapput. Peqataajuaannarpugut sullitagut naapinniarlugit. Det er selvfølgelig også i håb om at kan møde nye, unge, initiativrige fiskere. Soorunami aamma inuusuttut aalisartut nutaat suliniuteqarusuttullu naapikkusullugit. Ulloq aappassaata naalernera tikillugu amerlasuut naapippagut, amerlasuunillu apeqqutilliiffigineqarluta niuerluarnissarpullu neriulluarfigaarput. Maaniinnerput nuannareqaarput. Vi savner, at der var lidt større muligheder for vores kunder til at overnatte her og så videre, men man finder jo en løsning på det alligevel. Kisianni sullitatta maaniinneranni unnuiffissaasinnaasut maqaasilaarpagut, kisianni aaqqiissutissamik nassaartoqassagunarsivoq, Michael Justesen oqarpoq. Saqqummersitsisartut avataaneersuinnaanngillat, taakkulu ilagaat ukiorpassuarni Sisimiuni angallatinut atortussanik tuniniaasartoq. Ja, vi har almindeligt skibsudstyr, GPS'er, VHF'er, både håndholdte og stationære, tilbehør dertil, antenner og alt det der. Angallatinut atortut nalinginnaasut tuniniagaraagut, GPS-it, VHF-it anginerusut aamma tigummiaannartakkat, tamakkulu atortussaat soorlu antennit, ekkolodit, Iridium telefonillu aamma tuniniartarpagut, saniatigullu angallatinut anginerumaannguanut umiatsianullu mikinerusunut tunisatsinnik ikkussuineq suliarisarparput, Finn Pedersen oqarpoq. Saqqummersitsinerlu Sisimiuniittalermalli peqataajuaannangajassimavoq 2016-imi illariaatigaluni oqarneratut. Der er vi desværre på ferie. Ellers har vi været med hver eneste år. Ajoraluartuminngooq feriarnini pissutigalugu taamaallaat ilaasimanani. Peqataasarninili iluaqutaasarnerarpaa. Mikisualuunerusunik nalinginnaasumik maani tunisaqartarpugut, atortulli anginerusut soorlu radarit angallatinut angisuunut atugassiat maani tunini ajorpagut. Tuniniartarigulli inuit paasigaangassuk naatsorsuutigisarparput kingusinnerusukkut pisiariniarlugit inniminnertassagaat. Massakkummi sinerissamut nassiutassani inniminniisoqareerpoq. Taamaammat maaniinnerput ajunngitsorujussuussasoq naatsorsuutigaarput. Pisisartorisartakkagut maani naapittarpagut imaluunniit allat soqutiginnittut paasiniaasarput atortut qanoq piginnaasaqarnersut qanorlu atorneqarsinnaanersut paasiniaasunik imaluunniit atortut qanoq passunneqassanersut paasiniaasunik. Kisianni atortut amerlanerit ilitsersuutaannut tunngatillugu ajornartorsiutigineqartarpoq tamakku ilitsersuutaat tuluttut allassimasarmata oqaatsinut allanut nutsigaanatik ajoraluartumik. Fordi næsten alle vores manuals er på engelsk og findes ikke på andre sprog. Desværre ikke. Finn oqarpoq qularinngilalu saqqummersitseqataasarnertik iluaqutaasartoq. Taamaappoq tamatigullu ilaajuannartariaqarpugut naak utoqqasaakasinngoraluarlunga tulliani aamma ilaaqqissaanga neriuppunga. Håber jeg da. Finn Pedersen illariaatigaluni oqarpoq. Aalisarnermulli toqqaannartumik atortorineqartanngikkaluartunik tuniniaasartut saqqummersitsivimmi ilaasarput, tamakkulu ilagaat snescooterinik ATV-nillu tuniniaasartut. Selvfølgelig er det ikke rejetrålere eller hvad det hedder, net og alt det der, vi sælger, men der er mange af fiskere og fangerne og dem, der kommer til sådan nogle messer, der også har de her produkter af vores hjemme i deres byer og bygder rundt omkring i Grønland. Aalisarnermut atortunik assigisaannillu tuniniaaneq ajorpugut. Kisianni aalisartut piniartullu amerlasuut saqqummersitsivimmiittarput nioqqutitta ilaannik illoqarfigisaminni nunaqarfigisaminniluunniit atuisartut. Taamaammat inuppassuit maani saqqummersitsivimmi naapissinnaallugit nuannerpoq. Tulluusimaarutigaarput siamasissumi sullissisaratta Siorapalummiit Ittoqqortoormiut tikillugit. Suliffeqarfippullu 1988-imiilli nunatsinni ingerlavoq. Ukiut ingerlaneranni pisisartutsinnut attaveqarluartarneq tulluusimaarutigisarput annertusiartortissimavarput saniatigullu sinerissami suleqatigisartagaqalersimalluta, soorlu Nuummi Orsiivik, Uummannami Angalasoq, Maniitsumi Suulut, Qeqertarsuarmilu Maskiinaleriffik. Allanimmi suleqateqarnitsigut sullittakkagut ikiorniartarpagut. Ukiumi suliassaqartaraagut massakkullu ukialernerani snescooterinik ATV-nillu sanaartortartup nassiussai siulliit apuuttussaapput. Piareersalereerpugullu inuit atortussanik mikisualunnik allanillu pissarsiniartalereeramik. Aamma siunnersorneqaqqusut saaffiginnittarput, pisisartuttalu aalajaatsut sianernissaannut piareersimajuartarpugut. Kisianni ilarpassuit aamma internetti aqqutigalugu pisiassatik isumagisarpaat, Henrik Saxe oqarpoq. I år, der har vi taget sådan en god allround maskine med. Det er en lidt langbåndet snescooter. Maani takusassaatitta ilagaat snescooteri takilaartoq, lavbåndia 153 tommer, motoria totakter, nutaaliaasumik teknologiimik sanaaq, 2500 hestekræfter, 600 kubikkilik, teknologiilu nutaaq pissutigalugu uuliamik benzinimillu atuinikinnerusoq. Snescooterit motorii ineriartortinneqaannaavipput, mingutsitsinikinneruleriartorlutik orsussamillu atuinikinneruleriartorlutik. Assersuutigalugu soorlu snescooterit nutaannginnerusut benzina 40 literi atorunikku taava uuliamik 1 literimik atuissapput. Una modeli nutaaq assersuutigutsigu nalunngilarput uulia 1 literi atoruni taava benzina 100 literi atorneqassaaq, tassa taamatut ineriartorput. Saniatigut saqqummisippagut atortussat piumaneqarluartartut, ATV-nut qulliit LED-t, snescooterinut qulliit immikkut ikkunneqarsinnaasut, uuliat assigiinngitsut, aserfallatsaaliinermilu atortut, batteriit immiissutit, umiatsiat, ATV-t snescooterillu motorinut atorneqarsinnaasut, maaniititattalu ilagaat ATV-t assartuinermut atussallugit naleqquttut. Oqaatigisinnaavara ATV-t UTV-llu assartuinermi atussallugit pitsaasuummata nunatta annersaani. Tassa illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu atussallugit naleqquttuupput pissutigalugu aqquserngit tamakkunani pitsaanerpaani ajormata. Una modeli immikkut atortulersorsinnaavoq. Den har vi kørende ude i mange bygder, hvor de bruger dem både til at hente vand og petroleum og hente, Nivaudut henter varer nede ved havnen for eksempel, og private bruger den til transportmiddel. Nunaqarfippassuarni atugaalluartorujussuuvoq, soorlu imermik imaluunniit niorsussamik assartuinermut, niuertullu ilaasa nioqqutissanik assartuutigisarpaat, inuillu nalinginnaasumik assartuutitut atortarpaat iluarineqartarlunilu. ATV-nut soqutiginnittut amerliartortut takusinnaavarput, nunaqarfinnimi angallatigiuminartuupput, Henrik Saxe nassuiaavoq, aappassaalu saqqummersitseqataanerarput. Kingulliussanngilarlu. Saqqummersitsivimmiinnerpummi nuannareqaarput. Sullitagummi tunniusimasut maani illoqarfimmeersut naapillugit nuannareqaarput. Kisianni aamma allaninngaanneersuni nutaanik naapitsisarpugut. Avannaaneersut, kujataaneersulluunniit, imaluunniit nunatsinni tamarmik aggersut. Saniatigut saqqummersitseqataasut oqaloqatigisarpagut susoqarnersorlu malittarisarlutigu. USA-miit toqqaannarlugu tikisitsisarpugut, taamaammat tunisassiaatitsigut pitsaasumik akeqartitsisinnaavugut, USA-milu suleqatigut tunuliaqutigilluarpagut. Taakku fabrikkimi sanaartortuupput, uagullu tikisittarpagut pisisartutsinnullu tuniniaaqqittartuulluta. Der er fabrikken, og så er der os som importør og forhandler, og så er der kunden. Henrik Saxe oqarpoq. Ukiorpassuarni nunatsinniissimasup sulili nunatsinnukarluni sullissisartup Poul Kurdahlip Sisimiuni saqqummersitsinerit amerlanerit peqataaffigisarsimavai. For os, der har været nede i Danmark nu i 4 år, da min kone er præst dernede, det er som at komme hjem. Maanna ukiuni sisamanngortuni Danmarkimi najugaqalersimalluta. Nuliara Danmarkimi palasinngornikuugami maanngarnissaq uagutsinnut qilanaarnarsimavoq, soorluli angerlaqqiinnarluni, tassa taamaappoq. Qatserisartunut ittutut tunuarnerma kingorna qatserinermi atortussanut tunngasut suliariuaannarsimavakka. Ukiummi 27 Nuummi qatserisartoqarfimmiissimavunga. Tamatumalu kingorna qatserinermi atortunik tuniniaanermik ingerlataqalerpunga. Maannamut ukiuni 20-ni ingerlatannik. Vi har leveret brandbiler sammen med Stiholt, og vi leverer førstehjælpsudstyr, og vi leverer alt til brandvæsenerne. Biilersuarni qatserutinik ikiueqqaarnermut atortussanik qatserutaasivinnilu atortussanik pilersuisarpugut. Qatserutaasivinnut pilersuisarnitta saniatigut KNI-mut pilersuisarpugut, umiarsuarnilu qatserinermut atortuutigineqartunut kiffartuussisarluta. Taamaammat qatserutit tigummiartakkat Lindemeersut suni tamani takussaasarput. Sisimiunilu paarnaqutini atortussaasiveqarpugut. Aamma oqaatigisinnaavara hjertestarterit, tassa uummatinik aallartitsissutit, 60-it sinneqartut nunatsinni tunisimavagut, taakkununngalu tunngasunik pikkorissartitsisarluta. Saqqummersitsisarneq ajunngeqaaq, inuimmi apeqqutissaqartut akisinnaavagut, Poul Kurdahl oqarpoq, saqqummersitsivimmiittarninilu pillugu nangippoq. Den for 2 år siden var lige så effektiv, og vi har rigtig mange forespørgsler, det må jeg nok sige, hele vejen igennem, som vi Soqutiginnittoqartaqaaq, ukiut marluk matuma siornatulli sunniuteqarluarpoq. Amerlasuunimmi apeqqutissaqarfigineqartarpugut, sukkasuumillu ikiorniartarpagut, tamanna pissusissamisoorpoq. Da vi er glade for at være her, og vi skal være her, og vi bliver ved, så længe vi kan stå oprejst. Maaniinnerput nuannaraarput, pisinnaatillutalu peqataajuartassaagut, Poul Kurdahl oqarpoq. Tunisassiortartut uani isumasioqatigiinnerminni aalisakkat perlukui igiinnarnagit qanoq iliornikkut tunisassiarineqarsinnaanersut iluaqutiginiarneqarsinnaanersulluunniit sammivaat. Nunatsinnimi tunisassiornermi perlukorpassuit igiinnarneqartarput. Tamakkiisumik qiviaraanni tunisassiorfimmik ingerlatinni nunatsinni annertunerpaarpaartai tassa igiinnarneqartarput eqqaasatut isigineqarlutik. Massakkut neriuppugut immaqa suleqatigiinnertaqalaarsinnaasumik ingerlatsisoqarsinnaaguni perlukut eqqaasatut isiginagit kisianni tunisassiassatut isigilersinnaassallutik.